le voinia hianin hei governor chungchang kha kan han zir ho le don ni a voinia hianin governor hi shelo kan omlo tura ngai boilam zoram pon governor ne ya mo india hen state sang po han state jong a hianin governor an nom vekani ti kha masain kan han soile du a chuanin governor chungchang a hianin kan soidu lai chu exam a hianin a chuak ve na sa em a enge governor ina enge athil ti te mo apowar ti te khoi article ange lo oma eng article ange I india hianin nge governor turani yang hovel kha kanan soidoni atram engkim diltel theyang berin kanan soidoni chuanin hei kan nota hianin hei atop lama hianin mcq sum ni hi exam lo chuak to ti te mo exam lo chuak le theile revision atana karon siam kha omle ta khang ho ko kha kan han ti ho le don ni ati kha kanan soile duwa chuanin kan soidu lai pakata chu governor kan ti chuanin hei india po central indian lut lokila central india po president anom ta chuanin tu te dangne omle kan ti chuanin prime minister oma council of minister mo union council of minister kan ti te ho kha nom le tani khang ho kha ma pon kan soivek to a chuanin chutiang bok chuanin state a po hianin chief minister te council of minister kan tiang chi ho te kha nom ta chuanin hei central india ang chiang khanin state a po president ang deuh hian mo president ang deuh hianin governor hin vevek ta article 153 han there shall be a governor for each state ti hin ziak ta chung hovel chu voinia kanan soifia donia chuan ahmasa kan soile du lai pakhata chu governor hi ten state tin hian nei ta mizoram apo kan nei ta tiro tikhanin chutiang bok chuanin state tina po asama kan ti te tripura arunachal pradesh kan ti tikhanin nanomta governor hi an poimo ma poimo nalai tam takhin nei ta achana chu engatinge kan ti chun nakina po enge mcs exam ate po ro zau theina tang kan soidu lai pakhada chu state le enge state le central hi enge link am siam tu berkha anni veni ti kha kanan soile duwa mo number 1 a chon point sang te po om thei tura pon ngai taila chu ni veta chuanin ei governor te hin nomta governor kan ti chuanin ei ram state tam ta ngan nei kan ti to kha mo state jong in nei vekta chu ta chuanin state ro puina tar lan tum na hi pakhata chuanin ani veni state in elna ang deuh hi ni veta entirnan hei facilities kan ti te mo an chen na bavan te hianin hei an in te hi azau theini lian thei buka engatinge len kan ti chuanin chan tam tak om thenga chuta chan pakhata chuanin ro puin ti siang na velu tuk hi ni veta mo tikhanin an ro puina state a house to kem ti te an lan tir ve na pakhat khani wang khanin facilities te pokha a thalo thelo ti kha masain kan han soile duwa chuanin ta hen kan thupu ya kan lut chananga ta hen kan han zir chho chananga chuanin hemi kan lut tak tak man kan soile du lai pakha chu class hila kal thei renga english te mo gk 8 subject ani ta mathematics le reasoning a cheng sang ni chawin ania kha enge full course chu chuan installment pon fee po hi pek thei buka ta khanin enge group abc no jong ka in free gift mock test jong ka in free gift question studies te po ti khanin kan chop chuaka video tenen lam en tur khanin om vekani ti kha masain kan an soile du chuan in class kal man lo tan polo enge boina turom lawa record video en chau du tan po khanin a thei vekani ti kha masain kan an soile du ni chuan the hen kan thupuya kan lutrana kan chiaranga the governor of an India state is the head of the state in India just like the president of India is the head of the country the governor is the constitutional head of the state the governor works according to the constitution of India mo tikhanin achiang he torahan ngai taila number 1 a chuan governor kan ti chuanin state na head khan ni meita chu turot nge kan ti chuanin president of India ni mo president khan ina ruata governor po hi constitution Indian constitution to chanin tikanin enge na khan thokta head
อันนี้นั่นแหละจูสเตตาคันนี้นั่นไม่ตาโมส่วนตาเห็นก็จะเห็น the governor is the constitutional head of the state กันวันที่เลตาเห็นอาเจียงเลตุราพหันง่ายตายละส่วน article relate to governor เห็นที่เห็นกันสวยลงarticle 153 to 162 part number จังเอกpart number 6นี่ก็เสียคันนี้governorฮีอันเจียงนี่ governor จงจางฮีโมอปวาร์เตโอเทกิ้งเตที่คันนี้a qualification te a trauma te khatiang sang khani na in ziak vekta so kan soile du lai pakhada chu article 153 to 167 part number 6 sa hianin enge in ziak kan ti chuanin chuta chuan state executive hi mo constitution a hian article a hian in lo in ziak ani mase governor chungchang hi khoi ange in ziak kan ti chuanin nakina chief minister te pokan le en haudona governor India na chu he lai ka jiang hin article 153 to 162 part number 6 a hianin governor chungchang zong hin ziak vek ta chu ta chuan kan soile du lai pakhada chu ta hian mi ba hi karon ziak chuang lo na chu kan soi zawlong article 153 a hian mo article 153 a hianin enge in ziak kan ti chuan Article 153 of the Constitution of India in there shall be a governor for each state. Most state tinakanin governor kanom turanita tikanin chu soitang kan Manipura pono mga tiro chuan Mizoram ponoma Assam tite Meghalaya tite chuan sang state sang akan tikanin anom ta chuan article 153 kan soya 154 article 154 a hianin enge in ziak kan ti chuanin mo ta hian kan ziak long nga governor ti kan boilo nan article 154 a chuan zia dana chuanin a executive power mo executive executive power le kan soi photo a chuta chuanin enge kan ti dong kan ti chuanin ta hianin han en lok tang ila ka soi du lai pakhada chu executive power kan ti kha chuanin India hianin enge na thok tu sang anom ta legislative anomatero legislative kan ti kha chuan hei kan shet lang non thei dan tur chuanin dan siam tu kan ti hei MLA kan ti te MP kan ti te ho khani ta chuanin ale pek dang le a chuan judicial te po hanom le ta judicial chu dan keng ko tu mo hei kan shet thei dan tur chuanin court lampang na thok tu te khan ni le mai ta chuanin chumi mai pialama real head tak mo real executive na thok tak tu te ho chu tu tenge kan ti chuan hei council of minister te prime minister kan ti te chuan state apo chief minister kan ti te council of minister kan ti te ho khan ni le ta ni khang ho kha executive ani ta chuan governor po hian in article 154 a hian in executive power ani ta nakina po enge ani na sang te po kan han soi lenga tunai chon article lai ha kan han soi ri photanga ta hian in chief minister te ro ta te ro council of minister te chuan in article 155 a hian in mo 155 a hian in enge in ziak le kan ti chon a in ziak le chu governor appointment a hin ziak ani governor appointment in ziaka chu governor appointment kan ti chuan in hei governor ruat na khani meta state ina mi ruat kan ti chuan ani mi alawa mo council state council of minister ho ina mi ruat kan ti chuan ni lawa tu inge ruat kan ti chuanin president of India khani na ruat ani khalaite hakan lo shet kha apoimo vele ta chuanin article 156 a chuan enge inzia kan ti chuan a inzia ka chu atra ma hin zia le ni prime governor hi mo chuna chuanin a normal trauma hi chuanin 5 years yan da ve phota chu president khanin tikhanin adu du huna po remove theime me ma se tikhanin 5 years kha a trauma khanin han daleta chuanin article 157 a hianin enge in zia kan ti chuan qualification in zia le ni qualification qualification zinga chuta chuanin ahma sabera chuanin India khwale tuining nge tuni mo president ni governor ni tur po hianin chuani kumsom thum panga
atin nge khangai ta je chu kum som thum pathum mo kum som thum pali ti vel hau khanin governor hi anni theilo ta kum som thum panga nge kha chin ngai ta khanin president ang chen te khanin qualification a khanin citizens of India kan ti te chuanin kumzat angai lai te po khati khanin alo le vek ta ti khanan soile duwa chuanin article 158 ta ingein ziak le kan ti chon kan soidiet dia ng article 158 ta chuanin condition of office kham le ta mo condition of office le ta chuanin member of parliament te khani ta tero chuan state legislature ti te khatian te khanin aka soitum zoga chu article 158 akhala kha sorry ka soisual pat mo MP ni tur ni lo state legislature member khatte kha nei lo ta ani tur ni lo ta je chu state government ate central government ate khanin enge lo te kha nei lo tur ni ti khanin kan sha thiam tura pon ngai bok taila chuanin article 159 na hianin enge ain zia kan ti chuanin ot enzia ni an thutiam lang na hi poimo khop meya achana chu exam a po hian chu ve du thina governor kan nei piang hian ron chuak he motivate tur hin ta chu lai kan soi le du lai pa chu governor president po hian in tu ma nge ot taking anei mo thutiam la ka president ni tur chuanin enge India ko le tuitan theto winga chuang chu tiang chuan ka tiang ti ve ho kha tu ma nge nei kan ti chuanin president po Chief Justice of India mo Supreme Court Attorney General of India ma khanin neita article 159 a hianin governor chungchan hin ot taking a tu mange thu tiam la kan ti chon a thu tiam la na chu Chief Justice of High Court ma ni mo CJI chuan Chief CJI te kan ti Chief Justice of High Court ma khanin ot taking a nei leta chuanin Article 160 a chuanin engen zia le kan ti chuan Article 160 a chuanin special situation en zia ta mo president khanin governor kha enge atul huna man turin power kha mo aron pek bel cha the chu article khoilangen zia kan ti chuan Article 160 a hianin alo in zia kan ti khaganan soile duwa chuanin Article 161 a hianin tan kan soile lokanga poimo lutuka pardon kan ti mai ta mo pardon kan ti te hey reduce pardon power anti mai ta pardon in power te pon ti ta khala kha chu poni se omzia bera chuanin hey president pon mi ngai dam the kan ti ta te ro ka ama po president enge ka soifia to kha chu tiangang po in governor po hian pardon power lo nei ta omzia chu mi ngai dam theina power kha nei ve ta ni ti kanin mi ngai dam theya chuan hey mi ti tiang tual thatte po entina for example mi pakhatin tual lo thatang se kha state ta khan ti kanin governor po na ngai dam theya ni lo ponin enge kumsom chung lungin tang tu te han kot te khan lo ti tang se governor hianin enge kum nga po ti tlak niam theita mo nakina po an soidon so khalai ve kha article lai kha ka soidua 161 a khanina umta chuanin ta hianin han en le taila article 162 a hianin executive mo hela hin anok de to na chemi lo che thiamula article 162 a hianin executive power hi ainzia kani mo executive power ainzia executive ti top meang chuanin executive power po hianin hei ahmapon kan soito ta tiro concurrent list ti te state list concurrent list sa ensangeom state list sa ensangeom ti vel hoka chutiang pongin governor po hi article 162 a hianin power an any executive chu state list state list nuaya han state list subject a khanin akal turani khalaya te khanin kan sethiam tura ngai taila chon chu soitang khanin article 153 to mo 162 a han Indian constitution a han governor chapter top kha omani te khanan soile duwa khang hau ka soi sang sang kha exam atan po poimu a chuanin nakina po inlo en lenga ti hianin kan han kal pheyanga enge khang hau kha chiang hle to tura number 1 article relate to governor tia hianin chiang hle to tura pon ngai taila mo chon next a vele thungero chuanin appointment of governor le tuna appointment deu kan han lu chho chananga appointment of governor
ตุยเงappoint กันติชวนนิจินะกันสวยตากันคานินgovernor รวดตัวชูตุงเงกันติชวน president นี่ให้hi khoi article ange kan ti chun article 155 a khanin le ta khalaya te khanin appoint mo ta chuan governor is appointed by the president of India. The governor is not elected by the people, usually appointed on the advice of the central government hin ti ta ti hian ka chi achiang le tura po han ngai taila chuan ti khanin ni china khanin kan soita appointment of governor khanin president khanin ruat ta ni mom mi pui thanan ni lawa state government na andu zong khanon thlang thei mi lo ni chu chu amel cha em kan lo nei nge mo chu chu hey amel che em kan lo nei nge ti te kha thei mi lo ta ti kanin president khanin central government advice na hnuai khan ti khanin ron ruat top top the ya chuanin mani apo governor thar kan nei ta ti ro khatiang ming te po kha lo chin chia bok tai la khalai te po kha poimo ve ta chuan kan soi du lai pakhada chu ta hianin nakina kan soi thau tura pon ngai tai la governor he kumnga tram kan ti to ta ma sengin ei constitution a hianin atinier te mo engen yang arwat chungchanga te hian chu ti faka inzia na hi omlo ta ti kadin omzia chuanin ka soitum lai zoga chuanin ti hian kumnga tram an ti tak nine president hianin adu du huna hianin a ban the ni mo khalai te khanin a poimo le ta president adu du huna ban theya adu du huna ti khanin nge athar poron ruat thei mo kalai te khanin apoimo vele ta ti khakanan soile du a chuan ta hianin qualification kanan en lenga qualification vele thunga ro hi chuanin hei atlang puing governor kan ti te reng reng state governor kan ti te ho reng reng hi enting eniang state governor kan ti te ho reng reng hi atlang puin sarkar na thok pension te hin ni mo achang le IAS pension te sipai pension te mo sipai officer chin chuanin enge niang IPS pension kan tiang chi te ti khanin chuan lawyer te mo ti khanin stream sang sang chang khanin pension ho tlang puin president hian in state governor ni tur hen ron ruat thin ta chuanin chuta chuanin kan soile du lai pakhada chu no pang deuh hin ni ngai lo ni governor kan ti te ho reng reng hi mo tlema kum lama po upato vunte po lo mar lem to lo chuar deuh to kan tiang chin ho te kan ni ta chuan qualification a po BA citizen of India mo ahma sabera chong governor ni tur chon enge kan ni ngai qualification a kan ti choni masabera chon India khole tui kan ni ngai a mo helai chu tuna ka thu soilo ngai thatu te ho chu in governor ni tur chon in be a citizen of India he chon kan pass ngal phot me a mo so number 2 be at least 35 years old le hi poimo kho me kum som thum panga kha athin nge kha ngai ta tiro ka kha kanan soito boga chuanin time must not hold any office of profit mo tikanin hey state government ani mo central government ni mo governor ang chiang kanin tikanin engen yang omzia bera chuan sarkar na thok lai khani lo turani top mai ni ani lo pension khani to turani ta ti khan kar sha thiam tura ngai taila must not hold any office of profit kan ti kha chuan mo chuanin qualification poi hi article khoi article ange in zia kan ti chuan article 157 a khanin lo in ziak renga khalai te kha kan lo chin chia le bunga moni china ka soitang kanin article nen lam tun chung chu karon shoot chuak vek me ai lok pui tura pon ngai taila article 157 le chuanin number 4 term of office le governor hi soitang khan ni china khanin enge kum nga tram khan tivet thangot khani ta chuan president khanin arwat ta tero chuan president enting en entian an soi china however this term of 5 years is subject to the pleasure of the president ta mo mizo tongin ka rin lu thiam chia lo de heka khalai thu te kha kan soi tum lai zo ga chu tikanin president engen yang nuaya athoka tro tikharin chutiang pokin nima sela president khanin adu phachon 5 years term nima se president khanin adu phachon kum khatchia thok theipon mo kum khatchia state government a turpon arwat thei tikhanin athak theya mithar poron lu tir theini chu tikhanin
ti khanin president an tan po hianin ti lom lo hi a hlom ve ta ti kha khanan soile du a mo ti khanin anti khuna po an remove theya security hi om lol lo ni mo governor hi ti khan lo te pon nei ve tho ni ma sela security hi a om lo wangin a him lo em ani ti kha khanan soile du phot me president ang dewang chia khani ta chuan bian 5 years term hi chu ti hian kan lo she ve shim nga in zia dan po nia mo ni ma sela 5 years term chunia kumnga hun an hun mang zo lo po hianin ti khan president khan na du hun a thak thei ti khan kan soi mei ni mo khalai te khan kan she thiam tura pon ngai tai la so in next a hianin han kal le thuni la next video next sa kan soi le tura chuanin power and function a hianin apoi mo khop me legislative ate chuan executive ate financial ate judicial ate mo chuan discretionary power kan ti te point ni veleta achan enge asang sang kha kanan soi fianga governor hi kan lo shel lo paltai tuna hen kan fia le tura po ngai taila chuan ti hianin mizowa fiam thuinan soi thina thu si mo ani lo pon lal si thu si lo anti hi omla ni mo lal si thu si lo chu tunge kan ti chun governor hi ni mo alal matro bangla te pon nei no me ta ti kanin so po tra security te po tra an salary po mo ti khan nima sela an lallo me ni ti khanin achan chu enga tinge kan ti chuanin chu soitang khanin India po central India kan lut longa central India po tunge real executive tak tak kan ti chuanin prime minister le council of minister te ho khani ta lok sabha majority seat ho tu te ho kha chu tiang bokin enge state po tunge real executive kan ti chuan CM ani omzia chu ti hian kan soi fia lo nga central India president le prime minister nom ta tero ma bun ka soi to anin thun zom na vel enge an relation class ma sa po khan chu ti angang bokin state po hianin governor te chief minister te tikanin enge central India ang chia an apply ang khan lo ti vele tani khalai te kha poimo khup meya kan han soile duwa chonin executive power a hianin chu soita khan kan lut chhawnga executive kan ti chuanin hei enge power tak tak aniang chu tero thil ti thei tak tak kan tiang chi hei real exercise kan tiang chiang deuh khani ta chu ta chuanin governor hianin power ane na chu enge kan ti chuan number 1 a chuanin ahma sabera chuanin appoints the chief minister mo chief minister kha appoint ta tero chuan ti khanin majority state election loma state election na zo nuwa enge ni le don kan ti chuanin ti khanin majority seat kha election commission of India ho khanina an chiara tuna po mo tun sarkar po ZPM sarkar ta ti khan majority seat an la ti khanin anlak rual an puan rual khan mo chanchin thar media ho in an puan rual khan in office ava thungal top ani lewa tu enge tuinge appoint kan ti chon chief minister in khalai te khan in appoint ani ti khan soile du chuanin ta hianin number 2 chon appoints council of minister in the state mo tipo hianin chiang hle tura point ngai la putete kan ti te ti khanin Mizoram apo putete kan ti te minister sang ho te po kha tunge ruat le kan ti chon tunge appoint kan ti chuadin governor thau khani ta chuanin lai kan soile du lai po khada chu council of minister mo kan minister ho te ho hi enga tinge hianin governor in ruata adu inki pongki atimi kan ti chuanin ani mi alowa entinge ruat kan ti chuanin ti khani CM ina advice na noya khanin mo CM ina adu zonga than na noya khan ti khanin CM du than na noya khan mo adu dan zong soina noya khan ti khanin appoint khani me ta khalai te han kan she thiam tura pon ngai tai da central India ang chen khan prime minister po council of minister ang governor president ni na advice ta tiro khatiang thau kan state apo kan apply veni de kha kanan soile duwa so appoint general advocate general antita hela hianin tamtak chuanin kan shelo mei theya advocate general kan ti chuan state tin hianin kan nei ni mo state government hianin zong hianin kan nei ta chu a simple english theyang bera chuan top legal officer kan ti ho hi ni ta omje chu hei dan lampang mo state pungpuya legal lampanga thunei nu tu ber kha ti na kha ni mei ta chuan chu tui nge ruat kan ti chuan governor thau kha ni ta
chuan appoint enge advocate general po hi kan soile du lai pakhata chu ta hianin state in khanin an nei ta tero chuan mi pa ni mo meichia ni mo law expert kha ani nge tur ni ta chuanin ti hianin 2026 enge kan advocate general hi Biswajit Deb kan ti khani ta mo ta hin ming po kan ziang anga alo ni to lo ni chu mi lo ngai dam me ula Biswajit DEB mo advocate general Mizoram advocate general kan nei ani ta hi kan lo chin chia bok don ne tunge ruat kan ti chuanin governor khani ta ni chuan ta hianin ruat sang sang po hi alo la nei tam khop me ta hianin han en tai la nakomilong ngak lo tahin advocate general hi khoyang he enghnge na tho kan ti chon ta hianin article 165 ti kha kan an soile du shim shim ni hi advocate general advocate general kan ti khani ta chon governor hianin tahin kan soile du lai pakha chu state election commissioner po hi lo ruat ta mo ti kanin governor ruat ani ta chuan tu dang nge ruat le kan ti chuanin Mizoram Public Service Commission tiang kan soilong State Public Service Commission kan ti te chairman kan ti te member kan ti te mo secretary te po niang chu tiro khang ho kha tunge ruat kan ti chuanin enge governor thau khani ta omje chu Mizoram po MPSC hi nala tu berani ta chu a member te a chairman te na thok tu ho kha arorel tu khol ho kha tunge ruat kan ti chong governor ruat thau kha lo ni leta chuanin executive power dang le a hianin kan soile du lai pakhada chu executive power a hin hei tam tak hi om ve ni chuta chuanin number 1 a chuanin president rule hi enge niang governor hianin president ne na hianin state hi president rule a puan angai mo enge an function thalo eme entinge niang an thalawa mo a chief minister ten noi vaya ani lo ponin an state government hian ami puite a enkol thei to lo a control thei to lo chuwan chuan president rule puan angai ati ni chuanin tikadin governor khanin ama thu khanin a puang thei lo tunge puang thei kan ti chuan a ma po kan soi to ta tero a ma pon kan soi to ang khanin president choina puang theya ma se enga tinge kan ti chuanin governor khanin kha state a khanin a en fianga mo a en fianga a chula ti ni chuanin president ne na tikanin enge sen report khan thelu tanga tikanin president in direct in president rule aron puanga mo mani apo kan sianga example kan pek len thian len hey there chu enge kan ti chon Manipur state khan ni ta ti khanin an tual chunga ti khanin do na kha thlenga ni mo namle namin do na kha thlenga nam sang sang in chopol ti taka khanin chuta chon kan soile du lai pakhata chu ti khanin an governor khanin president rule pona chula ti wangin president ne na report han thelu ta mo chuan president rule article 356 lo chan khanin ti khanin president rule an puang ta nima sela chu president in ti khanin sipai te kharon control ami kan ti chuan ani mialo enga tinge kan ti chuanin tunge ai o ada kan ti chuanin governor khani tani mo governor khanin ti khanin real exercise khalo kalpui to me don ta omje chu mi puinan ti turte law and order te mo ti khanin zana curfew puan ni ti top te ti khanin ama thu top khan ti khanin real exercise kha thei top ta chuanin president rule po ma pon kan soito kha an puan lai hianin enge niang right te po kha ti khanin claim thelo te po khom ta tero chon chumi mei pia lama khan ti khan kan soile du lai pakha chu emergency rule an puan lai hianin state government mo chief minister kan ti te council of minister te hau khanin thu nei na kha engma khan nei lo power an nei hri lo ni chu khalai te khanin kan no shele thu don ni kan revise zoi te po niang chu chuan ta hianin adot lia chuanin state tin hianin university
kan nei ta tero Mizoram pon Mizoram hi example kan pelenga Mizoram pon university kan nei ta chu chuinge kan ti chon MZU kan ti khuni tani chuta chonin MZU alu te chon gan sheu tora pon ngai taila vice chancellor khom ta mo tian college sa po SU vice president om ta tero president chu tunge kan ti chon chi nge principal khan meta chuan a real exercise tu ber chu tunge kan ti chuan in SU te ho khan ni ta khatiang chiang khan in governor po hi university a hianin chancellor khan ni ngalta chuan vice chancellor in a thuchila mo an thok tu takta chu vice chancellor khan ni meta chuan chancellor ni ringota chu tunge kan ti chuan in governor hi ni le tani khata hanin a poimo kho me helai te hi kan no hriat nge tani na ngai ve ta chu kan soilon le longa MZU wa khan tunge chancellor kan ti chuan kan governor hi ni a mo te khanin chuan vice chancellor po hi amaruat ani ngal bokani mo tikhanin a chiang hle tura pon ngai tai la tikhan kan lo thiam thewanga chu soitang kha kan soinon le lo kango meron zot le heu hinom thina antla sa hian mo I WhatsApp lama pon mase po chuan lawa ka chang vek don je in zong chu chancellor chu governor ni a vice chancellor po ma vice chancellor chu tunge ruat kan ti jong governor thoni mo tlang puin vain ni tlang puin le chuan in number b na legislative power hi anei le ta a tikanin legislative kan ti kha chuanin tikanin kan hre thiam mei tura po han ngai tai la mo kan hre thiam anga ta hianin legislative a hianin power sang anei ta chuta chuanin kan soile du lai pakhata chu atlang puin hey legislative kan ti kha chuanin hey kan soilonga Mizoram apo state assembly khom ta tero kata khanin governor speech te po khom ta ti kanin chuta chuanin assembly an nei lai te hi tikan state legislative assembly an nei lai te kan tikanin aron ti top theita chuanin bill te po hi tikanin nge phal na te kha an pe theita mo apele theita chuanin state assembly na kha bill an lo pasa governor hne na an lo thena hi governor in president hne na te po khan tikanin a han than le thei boka mo chuan assembly session nei turin tikhanin ahun tiam ahun chu ahun ate po kha varil le thinta chuan chumi mei pia lama assembly te hi enge ama po tel theita mo akau khom theita chuan enge thu te po va soi vele theita khalai te kha chu kan hre thiam vek tura po ngai bokila mo chuanin ta hen kan soile du lai pakhata chu khang hau sang kan soita ka khanin ta hianin ordinance antimata chu kan han soi le du loka then legislative power hianin governor hianin special nante hi nei ta chu ta chuan article 213 a hianin enge power a pe ni mo constitution Indian constitution hian chu ordinance antimata omje chu temporary law khanita omje chu hei tian governor khanin amat du thu in mo temporary law hi akal pui theini a nei theini entinanin hei emergency ngoi thila te tikhanin emergency thil ngoi ate chuan enge niang tuna man ngai thila te mo chuan law hi lo nei ngai tai la entinan kan himna tante kan safety na tante chuan enge emergency te khan law nei ngi ngai ta law nei tur chon tikhan state assembly session nei lai khang ngai ta tero nima sela governor in alo ngak theilo ni chuan mo ani lo pon tuna nei nga la ngai ni chuan khami law kha ordinance power ti ta article 213 a hen tikhan in thu nei na lo peta omje chu enge governor in ngak theilowa session an nei lo lai khani ta MLA ho kha mo discussion po nei le thelo ta tikhanin ama du thuin enge niang temporary law mo ordinance kan ti kha alo kalpui top theini tikhan law ama du thuin a siam top theya nima sela session an nei
le nu kha chuanin ikhanin governor in na emergency lai de wa lo siam kha dana lo siam kha nge se son le huna ti khanin an soi ho nga than ti kha chuan kalpui nga thalawan ti kha chuan ti khanin an kalpui chunzom lo me khani don ta je chu ordinance power kan ti hi emergency temporary law kan ti khani le me ta khalai te kha apoi mo lu tuka chu article 216 apolo in ziaka alai te kan lo chin chia bogdonia ti kha kanan soile du a khang hau song song ka legislative lama apawar chu ni le meta chuan ta hianin number c na hianin financial power hi vele ta ni mo governor po hianin president ang chia hianin enge power hi anga ve ta financial kan ti chuanin money mo poisa lampang khusoi na khani meta india financial emergency khom ta tiro amapun ka soi to kha financial emergency ta tunge puang thei kan ti chuan puang thei tu chu president khani ta ma se pathian khoi na zara kan ti dol nge nia india hen voi khat ma financial emergency puan hilan ni lo ta chu da chuanin hey governor po hianin president ang chuanin power chu anga lo na thona chuan financial a po hin state a hian power an nei vele ta chu ta chuanin hei kan soi du lai pakhada chu money bill mo reng state an khoi donin governor permission kha tello chuanin sesona hianin a discuss theilo thungta mo tikanin state budget an soi lai tikanin a ve te ngai ta khalai te kha kan hriat ngai le ta mo present state budget karon ti hilai te hian chuan no money bill can be introduced without governor recommendation tikanin a chiang hle tura ngai ta la chu soitang khanin emergency te chu puang rum theilo mo president ang chuan mase financial a chuanin enge power a hianin financial power hen tlem zong nei via chunga nei ho chu enge no money bill can be introduced without governor recommendation tikani na chian turangai la mo governor recommendation telo chuan tikan state government po hian money bill mo enge kan poisa mantur te mo kan discussion vel te hi governor telo ka chan lo thei mi lo ni ti kha kanan soile du a chuan ta hianin judicial power hi vele ta anen le taila number dina hianin hei hi ka soi zau du boka mo acha ka tilutu ka kaima hianin exam a chuanin ala chualo na chui future a enge rongkal don chu kan shelawa aron chuak theya kalai ten kan soilo du a ta hianin article 161 a hianin governor hian judicial power nei ta mo amma pun kan soi to ta tero president te supreme court chungchang ti te atir berami pakhanin tuan lo thatang se district court a death penalty te lo petan se kha death penalty lo pe kha pa ka thani lo re chung kan thailo reng mo te kha lo ti tan se for example nei ni chu alom lo ni chun high court a khana kal thei kan ti to ta tero high court ponin stem na sa de lo pe se kha stem na khan kha pa kha lo lung oi lo dai tang se chu ta chuan supreme court ne na kal thei kan ti le ta ti kan court jong chun final decision siam tu ni le ta ni ma se la ta hianin han en taila chupa chu supreme court a lungoi lo tang se khoyang e kal le the kan ti chon president ne na ti khanin lekha kha han thon le the ta kan ti ta tero dot kan soilewa mo thu dik ve kan soya ma se chu ta chon kan soile du lai pakha chu ti khanin president khanin ngai dam sang the na pardon kan ti te mo repress kan ti te chuan nge niang respite kan ti te remission kan ti te commutation kan ti te ho khati kanin president khanin ngai dam theina te mo enge angshem na khati nep the sakna te chon free hlaka siam theina te chuan enge shremna sangzo lo pek le theina te khang ho power kha alo nei ta president pon chutiang ang bookin state ta po hianin governor po hianin judicial power ani vene la ya chuanin tikanin advocate general te po kha tikan district judge kan ti ho te po kha tikanin judicial power mo pardon te asiam don lai chun abula hi chun aron te po kha ngai vele zel ta ti khanin du khanin mi kha bangai dam top the khanin bi lewa mo abula khan ngai to hau tur te po khanin tam tak te po khan nom ve kha ngai ta chu ta chun article 161 a hianin governor po hianin nge thu nei na hi anei ni mo pardon ni china president kan soyang che khanin nei ta article 161 a constitution a nge
lo peta omsian number 1 a chuanin tan kan ziak sang article 161 a hianin judicial power a pe a mo amma sabera chuanin pardon kan ti hiom ni kan soifia le longa nakina po complete forgive the punishment kan ti khani ta omje chu kha lung in a mo kha in lung in tanga nge thil ti swal van lung in tang kha atan hun chung dam chung polo ni ro se thakhat lek polo tang hun ni pon ti khanin a release pop thei a chu azalen pop thei chu pardon kan ti khani le tani chonin hela hianin hei helai point ziaka R E P R I E V E S ani le ta chu enge kan ti chuan ta hianin hanin le taila ti hianin district judge mo district court in tual that lom tang se for example tual pasari that lom tang se chu tual that to chu kha court khanin khai hlum turin lo ti tang se president hianin a delay theini mo ati khot lai theya nakina shem turin alati khot lai theini example voinia khai hlum tur lo ti tang se mo voini nilawin thale nizoro sepo ati theiti khanin alo delay theini chu reprives kan ti hi ani leta joint number 3 angai dam enge judicial power nei le achon respite kan ti leta respite ni ta chu enge omsia kan soi le longa give lesser punishment due to special reason mo chan lian tham tak awangin mo kha enge niang damlo na wangte enge hey pregnancy kan ti rai mo me chirai awang te hianin cancer nat na wang te tikanin sang awang khanin respite power po hi mangle theita omjia chu tikan kha thil ti swal tu kha mo lesser punishment kha pele theni example kan soilonga mi pakhat lom tang se thilati swala wangin kumsom lungin tan tur lo ni tang se kha kumsom lungin tan tur kha governor hian respite hi power hi mang theita chung man theina chuanin hey special reason antita article a pom zia chuanin ei cancer te mo damdoina treatment lak reng nga yang chi te khatiang te lo ni a chuan mechia po rai lai te lo ni kha chuan ti khanin kumsom lungin tang tur po ni ma se kumna nga khanin athak niam sak theini kha respite kan ti khani le ta chuan remission hi om le ta ni mo remission hi om le ta chu omjia chu tuntum vele thunga ero hi chuanin remission kan ti le respite kan ti hi in an na deuh hi nei ve ta ho REMISSION zok REMISSION remission kan ti hi om vele ta chu enge kan ti chuan ti khanin nichina kan soyang chiang kan damlo na wang nilo mo kha lungin tang kha thil ti suang kha kumsom lungin tan na tangkang kum thuma po thak sak thu thei kha remission kan ti khani le ta chuani pian commutation hi pangana tani nom le ta mo president ang chiang khanin tan kan ziak lenga asanin kan ziang nge COMMUTATION commutation ti hiom le ta commutation kan ti chuanin hei entirnanin khathil ti swal tu kha death penalty ten lo peta mo death penalty lo pe ni chon governorin death penalty chu rap thak me life imprisonment kan ti jok teng kapor kan mang teng kha ti ve theini mo khalai khanin omje chu kha thil ti swal tu kha khai hlum tur pon ti thei nima chena governorina apawar lo mangani chuan mo dam chung lungin tang tur apo asun thei omje chu change punishment to a lighter one antimata mo commutation omje chu tikhanin achiang hle tura pon ngai tai la chuanin chung ho chu kan hriat nge tura ka du lai pakhat le poimo ka ti chuanin ti hian state law noya chau apply thei thunga mo a state omna noya chau khanin apply thei thungta chuan ti hianin council of minister te chief minister advice na noi te khan ti khanin an
ถกคานี่ไม่ตาจวน judicial power กันสวยแต่ซาซาอตบนาตังกันสวยเลยดูไลจู judicial power กันที่จวน power to give or reduce punishment กันที่คานี่มอขลายเตะคานี่กันเราเชื่อเชื่อว่ากันเทียมโดนเนี่ยจวนนี้เลยอตบนาตัง discretionary power of governor ที่ฮิอมตามอ discretionary power ที่ฮิอมตาเหตุที่ป่วยหมกคบเมียเสียจวนนี้เตียงกันสวยงา governor power ช่างกันสวยตัวตากันสวยกิมเล็ดตัวปงไอแต่กันสวยกิมเหล่านี้สวยนักกิน next class มอเฮมิตาสวยเฮกันสวยเลยเมื่อ next episode ตาปมอ next topic ปงกันสวยเลยเมื่อจวน politics กันกันสวยเจ็บตัว video topic สม level ค่ะอันนี้เราสมลีปังอาบอร์เวลนิ่งก็เสียกันสวยตัวตาค่ะเขาค่ะเราเองอ่ะชัดลงคอมเม exam สวกดูเวนิตาจวนโน้ตปกกันดาเวกโดนะข้างค่ะเราเองบุกงาจวนตุ้งจมนี่ฮิจู YouTube ปากกาดาโดนที่ข้ากันสวยลงดูเลย the governor can act on discretion in some case say discretionary power พอหิมังเลยเท่านี้เสียจูอามาดูทูอินมัวอามา own power หิมังตบเท่านี้governor พอ CM advice นั่นน้อยถกกันติดตาติโรจุดอย่างบุกินมาเส discretionary hi angai thina chung chu ama du thuin mo ama on judgment ti khan thu thung na siam theita chunga chuanin chung hun chu state po hian thleng zeu zeu ta governor poimu na anun lang thina chuta chun number 1 a chuan tain an taila appointment of the chief minister when no clear majority lehla hi poimo khop mai state election commission in state election mo abot saita Mizoram pumpuya etiran so ta chuanin party sang kan ti khan in candidate an ron ta majority seat mo tingtur khanin an ron beta thena chuanin ZPM tin na te numa thena chun MNF te thena chun BJP kan ti te Congress tin na te khanom ta ma se chung election a chuanin majority seat tu ma khanin lo tang se mo lo nei lo tang se chuta chuanin CM hianin CM tengan ti governor hianin discretionary power hi mang the daum je chu chief minister tur amadu thuin thangtop the mo majority seat ami ni lo ti khanin nge amadu thu khanin ti khana thren kha chu nge in chunfin to ten party sang te khati kanin anin siam theita chutiang bok chuanin anin chunfin hlei theilo ni chana ma du tun discretionary power hi mang theiani ti kha kana soile do chuanin ta hian discretionary power dang le a chun ni cha pongan soi to thauta sending report to president rule le mania po manipur president pon manipur governor pon president ne na enge niang thon tur khanin mo president rule pong tur khan lekha han thona han report tan pong ta chung article to chan chueng article 356 noi khan ni vele data mo chuan reserving bills for president la hi poimo khom me enge tikhanin state assembly hianin governor hnenan va thelut veta governor khanin thing lutuk chelutuk alo ti ni chuan tikhanin a revise ve tur khan mo kha bill state na an lo ti kha president hena direct pon han thon le thei khalai te kha poimo vele khop me ti kha kan soile du a chuan khang ho kha ani meita soi mai kan nei ni chuanin kan ron soi non lenga mo nakina te pokaron soi non le me nga ti kha kan soile du a chuan hela hianin kan han kal phei lokanga role in president rule kan ti te hi han en haut le lok taila chuta chuanin ta hianin han en lok taila number 1 a chon governor send report to the president of India based on this president can impose president rule article 356 mo helai chu kan soingun to ta tero tikhanin president rule apo khanin president ne na pongtur khanin han ti ta chuan president in direct in aron kala mo president ron rel char ni lawa IO2 aron da chu IO2 chuanin mo chu IO2 chuanin tikhan tunge IO2 ngan ti chuan governor chuanin real exercise kha local puito me ta ni tikhanin British Indian deu khan ni le ta he ta England lalnuin Queen Victoria te khan in ron opta tero chuan he ta tunge aron tir kan ti chuan India ram ma na thok tak tu
chu tunge kan ti chon viceroy kan ti te khan ni ta ni ai o turon tir ta ti khanin a responsibility ang deu khan atiang chiang khanin governor po hi president ai o tu ni na lai kha tam tak khawm le ta chon position of governor nominal head of the state real power lies with chief minister and council of minister mo soi tang khanin central aponi thawa mapun kan soi jing to state aponi thau tunge real exercise na thok tak tak tu tunge thil ti tak tak tu function tak tak tu kan ti chuan CM le council of minister te ho khan ni le ta ti kanin state head chu ni ve tang ani ve meu me governor chu ni ma sela nominal head ani ti kha ma sang kan soi le duwa important facts for exam kan ma chon le don khangau ka soya sang khan exam kan ma chon le don na hengau poi kan she lenga appoint not elected act on advice of the chief minister has discretionary power link between center and state le hei poimo khop me khangau ka soi khain lo ngai tha ulu ka nga mo na kina point ta na la pui don chau di khan soi le duwa governor hi appoint ani a than thin ani lo ni le chuan CM advice na nuai ti khan thil kha ti thin da tero council of minister te po advice ta ti khan ruat khan ni meta just state election commissioner kan ti te po chu tiang bon a sang te po niang chu tiro chuan ma se advice thei mi alo na power man ve thei na nei ta CM advice thei na chu discretionary power kan ti khan ta ma pang kan soi to kha chuan has link between central and state le central in zom not in thun zom na thuk takan nei zel theina tan ti khanin enge link siam tu poimo tak mo palai ani deu berniang chu khang kha ani le me ta ti khanin BTC min of laipon Indian of laipon ti khan Queen Victoria chomin of mo chuan ai o tu turin viceroy te aron tir ta tero viceroy te kha tlang point ti khanin lal chung kwa mi ten ni ta chu ta chang kan soi du lai pakha chu India le England in link na siam tu poimo taka chu viceroy kan ti te governor general of India kan ti te mo khang hau te khan ni le dei ta ni chuan nine na simple example people elect MLA mo mi pui hian in MLA kan thang tero MLA chuan CM turan thang ta chuan CM chu tunge ruat appoint kan ti chuan governor chu enge governor run the state han chiang ve turang pon ngai taila simple definition the governor of an Indian state is the constitutional head of the state who works according to the Constitution of India and perform executive, legislative, and discretionary power. Chiang le tura pongai taila governor kanti his state tinanom ta discretionary power pon neta constitutional head of the state pon neta chief minister advice na nuai ti khanin na kha thoka athila ti vechina real head tak tak chu chief minister nian nominal head chu governor kanti khani le me tani ti kanin hey group B chin engen yang group A pon yang chu C te pon yang chu in exam don ni chon khang hau ka thu soi hau khai in uluk tewin lo ngai thalenga chuanin tuna kan zir lai kan chian le zual theina tura tanin ti hian MCQ karon dalian no tina hanin ka da 5 ga ni ti ka lo shet sakula chuanin ka soi du lai pakha chu video hianin MCQ hau ka da hau hi slides po hi ti kanin drive ka da khang hau po ka in lo download thei veka mo min lo deal me link ka share vek to chewa ti khanin ka approve vek to chewa ti khan automatic in download me ta chuan tu na mi hi YouTube pa ka da don ka ti to ka lo thik lo ula mo chuan admission po hi kan soile du la chu admission po hi aron lati zel theya admission hi engem tlai ti tlayong chuang lawa mo admission 3-month course anita maths reasoning life class ania chuan GK 8 subject kan ti ho mo history polity economics science environment current affairs mizo kan ti te English grammar le descriptive kan ti te ho ga chu record video en turum don thungta life class a chuan maths le reasoning khani dona kha cheng sangli chone 3-month course ania eng kim basic atang khoi venia all topic mo chumi ni wang chuanin in admission ti du dan po ti thea 3-month course pialama 12 months a hi video en le theina hun kaum don da class local tanin enge not jongsom group ABC kanin free gift vek dona intik lai pon admission ti du dan 9362 880 266 intik lai pon
ka biak thei reng ani ti kha anan soile du ni chon heng hawi all question te po tela atani chu revision te po khani le ta le anen taila the office of governor of India state is provide under which article of the constitution of India hei himo kachiang tuk all question ani hi eng tik ber nge chu ka se tolo ma se all question nia Indian constitution governor hi khoi article ange there shall be a mo tinge khain ti kha there shall be a governor of state ti khani ta tero chu khoi article ange in je khan di chon article 153 akhan mo there shall be a governor of state ti kha chiang takin rawin zia kani next one kan le taila a governor is appointed by tunge governor he appointed prime minister name nilo chief justice of India name nilo president of India hi correct answer ni hi parliament pon mi alo point 22 president of India ni le next one kan le taila the governor hold office governor kanin kum enza chunge kha office kha alo thekan ti chuan ta hian for fixed 5 years and kita number 1 chuan number 2 at the pleasure of president number sina till 65 dina till majority support ta hianin e na hi ni lo ni mo for fixed 5 years I fix burlo tika kanan soile dua 5 years si I fix burlo entinge en sia kan ti chuanin at the pleasure of president hi kan correct answer ni enga tinge chan kan ti chuan president ni china po ka soi to ta tero kumnga chungchun da via ma se president in adu du na han apai tha the khan ti ta chutiang bokin president hi ati lom chung chu mo kan governor khan ni mai chuan till age 65 fe chu ni lauta tunge ni kan ti chuan supreme court judge ani hi supreme court judge kha kan la se theu tura pon ngai te la ma pon ka sei to ka supreme court judge khanin anti-klingan sar fengan ni chuan kumsum ruk panga no high court vele thung in zange kan ti chuan high court vele thung chu kumsum ruk pahni khani vele thung ani khalai te ka kan se don ne till majority support phe chu ni lo rap thak tu mo ka question number 4 minimum age to become a governor is le governor ni tur khanin minimum age kha zange kumsum thum nem ni mi alo tiro chuan thunga hi correct answer ni bi na thau chuan somli pon lo li nga pon lo mo 25 pon lo khalai kha kan share nga ya chuan MP hianin Lok Sabha le mo Lok Sabha le Rajya Sabha ta tiro chuta chuan an kumzat point nang lo high court just ni tur pon mo a retire age po adang lam supreme court a po dang lam khatiang se khanin an kumzat te hi kan hriat nge khangai ta kum som ni panga nge lok nge khoi nge Rajya Sabha nge Lok Sabha kumsom thum khoi nge tiang ver ho kha kan hriat khangai ta kha kanan se dua governor po president po chu diang bokin governor po kumsom thum panga a hiam nam khan ni thei lo sim le question number 5 which of the following is a qualification for governor must be a judge ni lo there must be a citizen of India must be a member of parliament po ni theilowa must be a lawyer po ni lowa enge ni don heng how chu lawyer po ni lowa tero judge po ni lowa must be a citizen of India he can correct answer chuni he chuan number 6 the executive power of state is vested in the executive power of state is vested in the chief minister, governor, legislature, high court. Now here in the question here confused. Yeah, we can hear executive power ha governor po kanin nei tatero real executive to the chu chief minister le council of minister kan ti theu kanita mas executive power aron ti rongota wang here governor hi kan correct kan sap thau ni he lai pan bi wa tom ve tun rum chu bi de ulir ni he next ahian who appoint chief minister of state hey chu all tuktiro who appoint the chief minister of state president name ni lautiro president and prime minister te council of minister te nia governor chuan in chief minister te council of minister te ni le dei thung the governor can summon and prorogue Tilan chia loki ka har sa china mina se tiam te ka lei tai nu tu mo
nga du zong te ka swai le the tin nga chang chuan le parliament pon ni lo tero parliament chu president de supreme court pon ni lo state legislature hi kan correct answer ni soitang han youtube pa ga da do ka ti kha le number 9 na governor can dissolve Rajya Sabha Lok Sabha State Legislative Assembly Supreme Court chiang ngal tero governor te state ani ti ka hriat ngal top to Rajya Sabha te central Lok Sabha po central Supreme Court po central plus state anyang chu state legislature le money bill in a state can introduce only with the recommendation of money bill po hang soi ta tero financial power han tuanin ta chuan money bill po hi tu phalna hnuaya chunge tho the kan ti chuan mo enge introduce the kan ti chuan state a bi a chuan governor ong pe nge ngai mo thu sai nge ngai ni chu the governor can reserve a bill for consideration of the hey governor khan in state legislative assembly ti khan bill ron siam da governor ne al lo ton ta tero governor pon president ne lo thong chong le de the lo revise ve lo en chiang ve tunin chuan khoyang ne kan ti chuan prime minister ni lo supreme court pon ni lo parliament pon ni lo president ne ra ni which power allow the governor to act without advice of council of minister which power allow the governor to act without council of minister kan tin hnuai a hianin hei president state apo chief minister kha omtel ni ti kha kan shet ka ngai ta lekanin chief minister advice na hnuai council of minister advice na hnuai ha ti khani na kalta tero nima sela an advice na nimia alawa power nei na anita ne china po kan soi enge kan ti jon executive ni ro tero legislative pon ni ro judicial pon ni ro 12 na chuan discretionary power hi correct answer ni he the governor can recommend president rule under le governor in president ne na president rule apong the pong turin report a pe thei ta tero chuan khoi article ange kan soi chiang viau ni jina ham article 356 hi correct answer ni he the governor act as a link between judiciary and executive ni no central and state hi correct answer ni he mo answer chuan all question atam kati ho who is the real executive head of the state tunge real executive head of the state chung governor ni lo chief minister hinia president pon no speaker pon ni lo chief minister real executive a chuan mo 16 which of the following is not the power of the governor which of the following is not the power of governor ya power of governor ni lo mo a power ni lo chu kanena appoint chief minister to appoint at dissolving Lok Sabha avan chiang hal giving assent to bill granting pardon tite mo bina answer ni kha le 17 the governor can grant pardon in central law only ani lo tero state law only both central and state law only international law pejon ni lo supreme state law only b na the governor is a part of parliament judiciary state legislature Supreme Court niya 18 chuan state legislature mo state legislature po ani ve bokani ti kha kan soi le duwa kala kha kan lo se chau don niya ni china han ka soi chiang lo po ni mai thema se kan lo se don yo which article deals with the term of governor le term kha ka soi ta te ro ni china han eng article ang governor term kha in zia kan ti chuan article 156 ha in zia ka ni Left 20 na the governor is the governor of a state is elect by people nilo watero elect by MLA po nilo watero judicial officer po nilo appointed authority hi correct answer ni hi mo ikhan si nei correct answer chuan in hei hela hianin hei slide siom tolawa hei top na ni meta hemi ho hi answer ki ka da ve ka top bera hen ka da ve zela topic every topic ka mo MCQ ka da tun slide sa hian MCQ ka da chon note then kha da bokanin a hnuai a han an entangla UPSC chuakte MPSC chuakte akum nen lampang khanin MCQ po ka da ta MCS atan po chon MCS mains in beiduni pon a hnuai a khami topic kan zirnai tang example a governor chungchang lo zirnai la governor kha descriptive question kha
pangatal kada zelang khakha inlo enanga inlo invar chwa vedonia mo boina ne ka chon ka nena in soinga chon youtube pa ka da don ka ti to kha boina le har sadna lo thik lo ula mo student ten chuanin kan soi le du lai pakhat chu admission po ha lati thei reng ani kalo me